Leikurinn var ekki gamall þegar gestirnir frá Tjekklandi fengu aukaspyrnu rétt utan við vítateigslínuna. Patrik Vítra stillti sér upp og tók spyrnuna, þrumuskot í þverslána og íslenska liðið heppið að staðan var enn markalaus strax á 70 mínútu leiksins. En staðan var enn markalaus þegar liðið tók á fyrri hálfleikinn. En hérna rétt áður flauta var til hálfleiks, þá eru fyrrum liðsfélagarnir hjá Stjörnunni, Eggert Aron og Ísak Andri að vinna saman. Sem enda með sendingu frá Ísaki og Andra Lukas Guðjohnsen sem kom á ferðinni. Hann kláraði færi með marki, 1-0 voru hálfleikstölur í vikinni. En staðan var óbreytt allt þar til á 87. Mínútu þegar tjekkunum tókst að jafna leikinn. 1-1 var staðan þegar venjulegum leiktíma var lokið. Uppbótartíminn var 4 mínútur. Þegar leiktíminn var í þann mund að renna út, kom sigurmarkið og það var íslenskt. Andri Fannar Baldursson með stórkostlegt mark sem tryggði Íslandi dramatískan 2-1 sigur í fyrsta leik í undankeppni EM.